Malawi Brief. Bungwe la SIDED mosogozedwa ndi Sylvester Namiwa linachititsa msonkhano wa atolankhani umene cholinga chake linali kuyikira kumbuyo njira yatsopano yotolera msonkho ya EIS kapena kuti Electronic Invoicing System. Mukulankhula kwawo Namiwa akudzudzula amwenye komanso andale ena amene akumapereka ndalama kwa anthu kuti akachite zionetsero pa nsewu ati podana ndi njira yatsopanoyi. Zambiri mu videoyi. Ni ife takhaso tikuona ndithu kwathu kunchinji kuti ngati anzathu omwe ndi apolisi makamaka kuthandizira kuzembetsa misonkho chifukwa kuli malo kumene ndithu ena ake timati kumango kumene kumachitika ndithu anchitidwe omwe ndi olola katundu omwe siwovomerezeka kuti uthe kubwera muno kukabweretsa kuno ndithu Malawi kuno kuti usapereke ndithu misonkho. Zimene zitu zimeka chiopsezo ndithu miyoyo ndithu ya anthu ambiri chifukwa zimenezi simapangitsa kuti tithe kulandira katundu omwe sudayesedwe bwino komanso kukaunikidwa bwinobwino kuti zimenezi ndizofunika ndi kwa ifeyo azakhazi kuchitika kumeneko komanso takhaso tikuona ndithu enanso moti ndi ogwira ntchito kumeneko kuthandizira kwambiri kuti ankhale ndithu imene yakuzemba misonkho ithe kuchitika. Ife tayeserapo kupanga ripoti ndithu kumabungwe omwe ndi osiyanasiyana kumeneko kuti nawo sathe kuchitapo kanthu koma pena azimaoneka kuti azimachedwa kuti zithe kuyankhidwa. Ifeyo ndi pempho lathu kuti ngati ife ndithu ana Malawi titengepo gawo ndithu lalikulu kwambiri kupanga ripoti nkhani yakuzembetsa ndithu katundu kutenga katundu wakunja bweretsa kuno ndithu kwathu kuno ku Malawi zimene ndi zolakwika. Tikudziwanso kuti pali kagulu kena kamene ndithu ikoko ndikandalama zawo ndithu ndikopanga challenge ndithu dziko mwana azimene zifeyo atikhoza kubweretsa ndithu kunoku kusapereka msonkho ndithu uliwonse zimene tidanena kale kuti zikuononga ndithu chitukuko cha dziko lino. Tikupempheniso inunso anzathu atolankhani kuno tate tipangenso kafukufuku tione azimene zimachitika kumeneko kunchinji makamaka kumango kumeneko kuti ndifaye chani zinthu zikumafika pamenepopo chifukwa zimene azakhazi kuchitika ndithu nthawi yaitali kwambiri zaka zambiri koma sipakuchitikanso chilichonse. Ife ngati bungwe lathu la kunchinji tikunenetsa pano kuti zimene zizi tsopano azipita kumapeto chifukwa ifeso atapanganso njira zathu kuti atipange kabu ndithu anjita zimene zizi kuzembetsa katundu kuchoka kumeneko ku Zambia kubweretsa kuno ku Malawi zimene atanenaka kuti zakhazi kuchitika kwa nthawi itali. Tidzabweranso pano ndikukuwuzani zina amwezo zimene ifeyo tapanga tsopano kukanthawi kamene kuchokera pano mwina mpaka na June. Ndiperekenso kwa nzanga kuti nawo sathaso kuthapo sondimama. Nkhani ili pano ndi nkhani ya msonkho. Ndinene kuti akaswiri amene amaziwa zakayankhulidwa amanena kuti there are two things you cannot avoid in life. One, death. Two, tax. Kuti timvane bwino ndinene kuti kulibe ndalama ya boma. Boma lilibe munda. Boma lilibe stolo. Boma kuti ligwire ntchito zake amadalira inu ndi ine. Ntchito zimene timagwira timalipira msonkho. Amene muli pa ntchito mmalipira msonkho uja wa peyi. Amene sitili pa ntchito timapereka misonkho yosiyanasiyana makamaka wa vatiwu tikagula katundu. Malamulo mdziko muno anapereka mphamvu ku bungwe la MRA kuti ndi okhawo amene alovomerezeka kuti azitolera misonkho. MRA ikatolera misonkho amayitenga amapitisa ku account number 1. Kumeneko ndalama zake zimakatuluka kuzera ku nyumba ya malamulo amatchula kuti budget. Ndiyeno nthawi zambiri zimamvetsa chisoni kumayang'ana kumbali anthu akusakaza chuma kumati ndi chaboma. Chuma chija si chaboma. Ndiye panopa popeza boma ililadziwika ndi kubweretsa misonkho ya mphamvu ululu umene uja uzitipasa ife chidwi choyang'anisa kuti ndalama zimene tikupereka tikulira zija zikugwira ntchito yanji.
ndifake tikwene kuti tizidana ndikatangale. Chinthu chachitatu nchonena kuti MRA imangouzidwa zofuna kuchita, zimene amachita zimayendera malamulo. Malamulo amapangidwa ku nyumba ya malamulo, ndi anthu andale nthawi zina amafuna ziyankhula mosefukira kunena kuti MRA simapanga lamulo. MRA amangouzidwa kuti nyumba iliyonse ya renti pazitoleredwa chani msonkho 15% zimapangidwa ku nyumba ya malamulo. So ndifuna ndinene apa kuti nthawi zambiri anthu andale amapanga zinthu kenaka amabwera azitinamiza azitisokoneza. Chinthu cha namba 4, mziko muno timakuyira zinthu zopepera kusiya zinthu zenizeni. Kunjako anthu akudana ndi ndondomeko iyi ya ES andauza anthu kuti meno ndi msonkho si msonkho, ndi njira yotolera ndalama. Poyambirira magwisa ntchito ma EDF ndi amatha kuzemba akatolera VAT ija kwa inu. VAT mapereka ndi inu, so ogulisa malonda aja. Akatolera VAT kwa inu, iwo aja maisunga kumagulira magalimoto kumaoneka ngati mashasha ntawuni. Ndiye lero chifukwa kuti ayikira ndondomeko yoti samaba akaba ndizioneka akukupasani ndalama kuti muzichita zionesero. Amalawi tiyesegule maso. Ndinene pano kuti dziko lino ngati likuonongeka ndifuka cha amwenye wagwisa ntchito abale athu kumauza kuti azizembesa msonkho. Inu mukuziwa ngati dziko likuonongeka fa cha anthu andale, fa amwenyewo amalipira msonkho kwa anthu andale, malamulo azilipira ku MRA. Ndifake msamadabwe misonkho ikamabwera yochuluka chifukwa chani? The philosophy ya tax amanena kuti it is better to widen the tax net than to increase per head. So zimene zikuchitika padakali panopa chifukwa chokuti anthu andalewa agwirana manja ndi amwenye, ndiye akubwera kuti apezebe ndalama boma liyende titani ndifaka kumabweresa malevezi machani zizosaoneka bwino pamwamba pa Malawi. Anthu enieni Malawi muno amene amati azilipira msonkho samalipira msonkho ndi abwenzi yawo anthu andale, ndi abwenzi yawo anthu aku MRA, ndi abwenzi yawo a polisi. Choncho kuti zimene zisinthe tisegule maso athu ndifake tabwera pano lero ndimafuna ndikuwuzeni kuti ku MRA adakhazikisa line yona kuti mukaona munthu akuzembesa kapena kuzemba msonkho kaya ndi wa MRA yo akuthandiza munthu kuzemba msonkho amene ndi criminal report, kaya ndi wa polisi akuthandiza munthu kuzemba msonkho amene ndi criminal report, kaya ndi MP kaya ndi minister akuthandiza mwenye kuzemba msonkho ndi criminal amene report. Ndiye namba lake ilipo 672. Ndiye nachita chidu kuti ndifunse kuti chifukwa chani mnapanga 672. MRA pali M pali R pali A. Ndiye mukayangana pa keypad panupo, muyangane pa keypad yanu ya phone yo, muona kuti pamene pali 7 ndi pamene pamapezeka pamene pali 6 ndi pamene pali M, pamene pali 7 ipo ndi pamene pakupezeka R, 2 akumapezeka pamene pali A. Pa keypad panupo ndifaka manena kuti musavutike mungopanga MRA pa phone panupo. Mukalemba MRA pa phone panupo ndiye kuti ipeza kuti kuitana nambala kumeneko. Ikaitana mwapasa ma detail amakupasa ni nambala ya chinsisi. Akalondoloza akakamugwira munthu uja amakupasa ni chiona maso. Iyi ndi ntchito kupatula pa chiona masopo koma ni ntchito yoti Malawi wina aliyense ameneka azigwira. Chifukwa chani? Ndanena kale kuti palibe cha boma anti ndalama zijatika zisonkhanisa amene amazinjoya ndalamazo ndi omwe wanso amene akuyikira anthu ene kuti kumbuyo kuti asimalipire msonkho. So kulibe dziko limene anthu salipira msonkho. Nimafana ndipasa ngisanzo cha ku South Africa. Bora niko ku Malawi kuno. Ku South Africa nzika zimene zimagwira ntchito mayiko ena amalipira be msonkho. Mwachisanzo Malawi ugwira ntchito ku Zambia kuma kuchokera ku South Africa. Pa salary yakoyo ku Zambia akachosapo na onso wa South Africa amatenga hapo kena kake. So nkhani ya misonkho iyi is a lifeline of every government. Koma chipongwe chimachitika kuno chonena kuti anthu amene ameneka kuti azisonkha zambiri mu basket ija amayikidwa kumbuyo ndi anthu andale. Ndiye ntchito imene kuti uthesa ndinu. Panopa mwina tizimvana fa misonkho ikuwawa. Mene ikuwawa misonkhomo tiyaneka tuone kuti ndifanya chani awa angogula gamoto zopuma tikuzidwa forex mulibe koma awa kumagulabe gamoto zopuma akuma forex kumayitenga kuti ndalama zakumazitenga kuti ndinene pano kuti VAT imene malipira ija amwenye wamangoyikhalira ndifake lero alibe manyazi akuti mvira chifundo pamene anthu amene wankakhala anthu amene awakwirira ntchito sama ona ngati anthu. Mafuna kuti timvane pamenepo. Ndiye ngati MRA simukuyikhulupirira 672 kuside diso tindilai ya ulereso 4384. Mukangoyemba 4384 phone igwira kusidedi. Mutipase mautengawo tikonze zikoli. Ndinene pano kuti ngati Malawi anga konzedwe okonza ndinu ndine. Acha tina vota aja
tikamangoyang'anira zinthu tizivutikabe. Transparency and accountability is a benchmark of every democracy. Ngati sitichita chidwi kuti ndalama zimapita kuti tikhala pamozimozi tikungozungulira pamozimozi. Anayankhula mu statement ichi kunena kuti Malawi kuno timatengeka ndi zinthu zopanda pachi. Akupereka ndalama amwenyewo kuti muzikapanga mademo, kuti muzikana EIS. Sakupereka ndalama kuti tikafunse kuti mlandu wa mapeto uli pati. Tidawuzidwa kuti 16 billion Malawi kwacha. Mlandu umene uli kuti andi mlandu sokhawo. Nimafuna Malawi sopano tisegule maso kuti mdziko muno tili ndi malamulo amene akupanga shield criminals. Mwamva dzulo kunena kuti banki imakanika kuti ichule anthu amene apindula pa pension fund pa amalisi ati chifukwa cha lamulo. Kuti sotafunsa MRA kuti atiuzeni mlandu wa mapeto uli pati alina kuti a tax confidentiality. Kodi ni malamulo otani amene amungoyikira kumbuyo anthu akuba kusiya Malawi kuti azivutika? What sort of laws are these? Why do we keep such kind of laws? I mean, it's high time we need to interrogate. Tiambe kuyang'anisisa malamulo athu. Tili malamulo ena amene anayikidwa amene angothandizira kuti Malawi akhale pa moto. Tili malamulo amene angothandizira kuti Malawi azivutika. We cannot have a law that is shielding and protecting criminals that are looting and plunder with no remorse. We can't continue like this. So, tabwera pano kunena kuti njira iyi mukamva wina kuti amene watumidwa amene amutumawo safuna kulipira msonkho. Anthu ambiri amene mugwira ntchito mwa mwenye, amene mugwira ntchito mwa Chinese, mwa Nigeria ni ntchito yanu mukulakwira dziko lanu. Mukuyikira kumbuyo kuti bwana anu asalipire msonkho koma kupasa ndalama zonyenyeka. Ndalama kuzitenga kupitisa kwawo. Chikhalirecho mufuna kuchipatala mukapeze mankhwala. Sizingatheke ngati boma sili kutolera ndalama zokwanira kuti kuchipatala kukhale mankhwala. Sizingatheke kuti tikhale misewu yabwino chifukwa bomalo awa ma minister, ma MP, wa ma councilor timalipira ndife ndalama zathu. Ifatina kuti anthu awa asamatitole, anthu awa azitimvesera. Koma pena timayambisa toka. Malawi timaziyang'anira pansi. Let's wake up. Tisiye kuziyang'anira pansi. Transparency and accountability is the way to go. Chifukwa cha nthawi tinachedwa kale ndikuziwa kuti makomodi zali nzambi zotayankhule koma mundilole tisegule bwaloli for questions. The floor is open. Muzichula dzina lanu mupereka funso lanu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ine dzina langa ndi Imon Pilingu kuchoka ku Zodiac. Ndimafuna nditamvetsa kunena kuti mukuyikira kumbuyo ganizo limeneli tinene kuti ndondomeko yatsopanoyi kusiyana ndi akale ponena kuti mukuti ithandizirapo thana ndi nchitidwe ozemba misonkho mwa zinthu zina. Sitikudziwa kuti magulu amene akhala akutsutsana ndi ganizo limeneli mbuyo mtinaonapo ena mafuna konza zionetsero ena kupanga kumene. Sitikudziwa kuti munalumikizana nawo anthu amenewo kukambirana nawo kuti amvekaye kwa inu kuti mwina asinthe maganizo. Poti pano you are alleging kuti anthu amenewo pali magulu ena kumatha kulandira ndalama kuchoka kwa amalonda kuti azichita zimenezo. Koma sindikudziwa ngati munali ndi engagement ndi magulu amene akutsutsana ndi ndondomeko yatsopano ya EIS kuchoka ku MRA. Zikomo. Okay. Joseph Mazizi, Capital FM. Munkuona kwanu mukuona kuti anthu sakumvetsa pati kuti pazibwera nkhani yakuti uwu ndi msonkho wina zimene zikubweretsa mpungwepungwe. Mukuona kuti pakupotoka ndi pati uthenga usunabwere mokwanira. MRA sinapereke chiphunzitso chokwanira kwa amalonda kuti amvetsetse kuti ndi chani zapindika pati. Tathokoza kwambiri ku Zodiac mwafunsa kuti ndi chifukwa chani inuyo mwabwera pomwe mwina pali anthu ena amene nawonso akutsutsana ndi chimenechi. Simesi? Yes. Ife system yo tayiona mmene igwira ntchito. Taona ubwino wake. Ubwino wake ndi omwe ndalongosola papawo. Kulibe uzemba misonkho. Komanso for your own information, system hii aipanga ndi Malawi konkuno ku Malawi. Anyamata athu ndasikana ati kwemwa naye. Kuno ku Malawi timati tili ndi buy Malawi strategy. Imene ija timaina tizilemekeza ziganizo zimene mwina Amalawi anzathu apanga kuno ku Malawi. These kinds of systems, they have to be appreciated. Number 2 or number 3,
system iyi ithandizaso eni malondawo. For instance, if you are malonda wapanga integrate to this system, as was not could lero agulisa so pieces wanga ndani nanga wagulisa panita mazingati azikhala ndi real time information, every transaction imene ingachitike wamalonda azidziwa. Komano, why is this the problem? Why are some people finding it very difficult to adapt? Nganeke ndiwena kuti anazolowera madulira basi azolowera kunena kuti ngati akupanga business azikhala ndi maprofit onse, azidyera masuku boma, anthu kumalemera boma na masauka, munthu wa business kumalendera magalimoto odula, boma kumalephera kukhala ndi ambulance pa chipatala, boma kumalephera kukhala ndi ira kuchipatala, ana athu a skulu namalephera kuphunzira chifukwa chonena kuti mwina pa skulupo palibe mablocks okwanira. So anthuwa sakufuna chabe uchimvesesa ndi chinthu chabwino generally, chifukwa I understand AMRA akhala ndi ma sensitization campaign all this time kufika pomwe tafika pano papa. So ngati munthu akulephera kuchimvesesa ndi kuti mwina either yes akupanga benefit from the old system or technical know-how yake mwina is very limited. Where is the problem? I think from capital. Where is the problem? Kuti mwina anthu ena azipanga fight against the system. Simet, that's the question, right? The same question, I mean, I'll repeat the same response I gave to Zedu Kunenauti. The problem is that we Malawians tikulephera to adapt to change. That's the problem. Pakali panopa dziko ili technologically maigo, they are using technologically advanced systems. Everywhere we can go. MRA is also supposed to be technologically advanced. Maga pounikira kunena kuti iwowo ntchito yawo ndi yotola msongo kupanga manage misongo yato. Therefore, ngati system yawo ili wiki pena pake ndipake ena akutenga up advantage napanga exploit dziko napanga smuggle katundu if the system is weak. But now the introduction of this system yapinja gululi na landu omwe iwo amapanga benefit from EFDs and other systems amene analiko kumbuyoko. Where is the problem? Anthuwa, they want to continue skinning Malawians alive. That thing must stop. And this thing has stopped even now because tunena pa lero ndi pa 1 May mes. Lero ndi pa 1 May system yokuyamba lero. Yayamba lero jonji. Ndot obviously MRA ali ndi real time information yamene misongo ikuyendera kalendra. Aziwa mwina by today, this is around 10. Aziwa kale nena lero lingatatola 1 billion dot aziwa kale kuti sana yagulisa mwakuti by this time. Shoprite yagulisa mwakuti by this time. I'm going to do Shopwise, yes. Shopwise yagulisa mwakuti this time. Aliyense kayagulisa mondo kwa whatever. Azikaunena kuti aima akudziwa nena kuti lero tapanga ndrama mwakuti. Zimene zija zithandiziraso kuti boma lizipanga implement bwino ma budget sawo. Currently tindi deficit yaikulu kwambiri budget yathu ya dziko. Ngati boma silibe real time information tilephera kukwanilisa masomphenya athu oti mwina dziko lino litukuke. I hope I've responded eloquently to your questions. I don't know if okay. Yeah. Mongo onjezera pa mafunso amene mnafunsa ndi zimene nzanga komuledi wayankha ndizonena kuti EIS amalawi ndi ochita malonda tikuyenera kuti tiyimvetsetse. EIS sikuti yongopindula chabe ayemwala yokha ayi. System imeneyi ikupindulira so ngakhale anthu ochita malonda kumene tingwelekeza sana Shoprite Chipiku kulima godi ndi ena akuluakulu mashopu ena ang'onoang'ono. System iyi ndi ya computer. Achotsa system ija yopereka malisiti ija ndi cholinga chonena kuti malisiti amatha kufufutika mukupita kwa nthawi. Mpomwe cha computer sichimafufutika. Kaya mufuna kugula galimoto kunja
muthu ogula galimoto mutangokhala pa mpando wanu omwewo transaction nkumatheka palibe munthu amene angakubeleni. Muthu okhala ku America business yanu nkukhala kuno ku Malawi, muthu okhala kuno ku Malawi business yanu nkukhala kunja kwa dziko kaya ku Uganda kuti muthu kumapanga business yanu pa computer mukuona kuti ku business yanga ikuyenda mwakuti madzi ali pa mtengo wakuti komanso chinthu chija chimatha kuonongeka chopereka malisiti chija chimatha kuonongeka mpomwe iyi ngati takhala zonena kuti njira iyi ili mafoni mwanu momwemu technology panopa Malawi kupita patsogolo chinthu chakoza ndi mkonkuno ku Malawi monga amene nzanga watani walankhulira zikhozo theka zonena kuti mwina inu amazizi foni yanu yazima koma mwana wanu foni yake ikugwira ntchito system ikhalanso mfoni ya mwana wanu muja unena kuti business yanu isayime ikhalebe kutani ikupitilira ndeno kwa amene akutsutsa system iyi akungotsutsa mwina fojo kuti chinthucho sakuchimvetsetsa kuti chinthucho ndi chani kodi chifuna chizilibera kapena chifuna kuti tizitani chifukwa ngati muli ndi shop inuyo wogwira ntchito wanu sangakubeleni kuti mudziona kuti okay sopo wa Azam anagulitsa muno ndi Nyanyiwe mpamwene mwina Nyanyiwe akufuna kuba 1000 ya chani ya Azam koma eno muli kunyumba kwanu mudziona kuti Azam wagulitsidwa pa mtengo 1000 ka 1000 chakuti chimakupatsani so ma chances onena kuti kaya mufuna kutsitsa zinthu zanu kaya mufuna kukweza zinthu zanu komaso pana ndondomeko jonona kuti amalawi Eugene eni malonda amathopereka mwina Eugene japachaka iyi ni njira yonena kuti izidulira tu msonkho pompo saliso kuti mwakuti so mukwambia zimene mufuna onjezera. Okay. Tatukuza kwambiri. Basi mafutani? Mwina ndionjezereso pang'ono. Awa mazizi ndikuwaziwa amene amafusira mafuso. Ndiye ndionjezere maninga nimene ndikuwaziwira. Okay. Akamawonjezera ndinamwonjezerepo ndikuya kauti msiku muno tili ndi nthambi ya boma yoona za civic education. Nthambi imeneyi kuti thandiza ku zinthu zina zofunikira ngati zimenezi. Ndiyambire pamene kugwira ntchito ya chisankho. Ndiyambire pamene pokuti democracy tili ndi nthambi ya number 4 akupatula pa president mabwalo ndi nyumba ya malamulo ndi inuyo olemba nkhani. Ndiye tikufunseni funso kuti mutazindikira kuti nthambi si kuti thandiza mwatani muitenge foni mwayimbira na malomba ndi amene amayankhulira boma mwafunse kuti I think zikuoneka kuti pali gapo ya civic education tigwirizane nanu sitisusana pamene pali gapo koma amene atayankhe si anamiwa si makomuni dali kuno andi amene amayankhulira boma panopa amene akuyankhula boma ndi olemekezeka Dr. Cedric Namalumba ayankhe funso mene kuti where is the civic education department. I think ikufunikadi mwakhulupirira mwaona amene akufotokozera Nyanyiwe soko kuti I think information anthu sanatani sanapasidwe chimene cha sisa zaye kuti njovu inchoke nyanga chimene anthu akupangira kuti apezerepo mwayi mponena kuti mziko muno moyo ukulimba ifa chani misonkho yachuluka posachedwa apa munaona kuti boma linaonjezanso pa 16 pachaonjezerapo 1 ndiye zimene anthu nthawi zambiri akakhala pa mtendere sama mva kuti pena pake pakubaya ndiyeno pena pake pakubaya nalena kuti philosophy imene ndi pano ndionena kuti tikugwisa ntchito ndume kuti omwewo ochepawo asingulipirabe misonkho mwapita mwamba mmalo moti tikanaonjezera going forward boma liganize pamene papa kuti anthu taapanga overtax misonkho ije yachuluka ndiye tipeze njira zina ndifakati manena kuti simungamunene mmalawi kuti ndi illegal gold miner amene ndi informal tipange formalize amene aja mmalo moti tizifuna kuonjezera pa 16% kuonjezera pa 1% VAT jakile 17.5 tiyeni imenye 1% imeneja tikamutenge ku migodi tikamutenge ku Jamestown tikamutenge ku ulimi wa Sabola normal way of doing things nani kuti misonkho isimapite mwamba anthu omwe ochepaja tisaonjezere misonkho ina koma tionjezere munete mumuko ndiye mutibwerese anthu ena kuti sakulipira msonkho. That should be the way forward going forward. Ndifa kuti mali mena kuti a minister fa MRA yetu pamwamba pa minister yake ndo mwaja finance aje tikunena kuti we still demand a turn around strategy many these we cannot proceed many zililimu sitingangodalira IMF chifati manena pacha kuti ngongoleso zachuluka sitingangodalira World Bank tikuyeneka kuti khale bingu amakwisa ntchito ma chizungu amati homegrown approaches panopa we need homegrown approaches tilimo anthu 23 million mziko muno ma university aja nasekudwa cha 1950 chakuti 60 chakuti we have got 60 years 10 maphunziro ajambe kugwira ntchito. Let's bang heads. We should find a better way to say zikoli pa situation meant tisakhale ngati kuti we are not helpless. No,
we are endowed with natural thinkers, tilima think tanks, tipeze njira na kuti we should cast the net wider ya tax revenue. Osati kumakwera misonkho mapita mbali, tisinthe kachitwe ka zinthu. Now, awawa atambwale amene amapanga malonda awa, atengera mwayi kuti boma lidabweresa misonkho yambiri, ndiyete anamiza anthu kuti EIS ndi misonkho, si misonkho. Akunama. Ndibwereze pano kuti akanakhala kuti anthu akutifunira zabwino awawa, akanayamba kweza kale malipiro anthu athu amene akuvutika mashopu mawo. Ndibwereze pamenepo. If these Malawians of Asian origin were sincere enough and kind with us, they should have improved the welfare of the people that are being exploited in their shops. 2, they should stop using our people to shield them in tax invasion. 3, if they were serious enough, they should have given us my resources to mobilize kuti mlandu wa mapeto uja uthe 16 billion. So awawa atambwaliwa kupezerapo mwayi kunena kuti boma lidabweresa kale misonkho ina, ndiye kumabwera kuti abweresa misonkho wina mwachisanso misonkho wa nyumba. Sunalembedwe lero ndani nakale kuti MRS malemba malamulo. Malamulo amapita ku parliament huko. Ndiye aphungu tilinawo aphungu 229 amakakumana kumene uja amakavomerezana. Nyumba ili yonse ya renti azilipira chani misonkho. Ndiye akabwera kuno azizemba. No. Akulu msamati tole. So chimene ndikupempha bantu amalawi tisegule maso. Ndinanena ndibwereze pano kuti pogwizana ndi lingaliro ili sitikuyikira kumbuyo misonkho yopinja amalawi. Ife takhala pano ndifa ndomaliza kuti tikaombere manja zinthu zopinja amalawi. Koma chimene ndikunena pano chonena kuti chinthu ichi chitithandiza kuti boma litolere ndalama zokwanira. Akatolera ndalama zokwanira mwina misonkho ina isikako. Chifukwa misonkho wake ulipo ndi 17.5% VAT umene timapereka mukagula. Imapereka ndino. Amapereka so gula uja. Fa gula uja chinthu chonga chifuna 100 kwacha. Iya maika 100 kwacha yake. Ndipo mwamba pa maika hapo 17% ndiye ndalama yake ndi imene safuna kuti zipita kwa MRI. Chimene chavuta apa ndi ulule. Chavuta apa nchonena kuti mbuyo musemu system yembirira ija. Inu amazizi mukakha kuti magula mawiri bala 20. MRI si maziwa kuti mali bala 20. Fa kwa MRI uja makana miza kuti alipo 10. Ndiye anthu angodabwa amalira amazizi angu endera magari motodula kwa economy si kuenda. Sama nena. Pano pa system hii izinena kuja kuti mawiri bala 20. Agulisapo 5. Agulisapo 6. Chabwino katundu anthu ena kudandaula kuti magesi system imeneyi imakhala kuti ikhoza kugwira ntchito 72 hours. So palibe wa business langa tinamize kuti angalole phone yake itime 48 hours. Wa business amene ndiwaboza. So magesi akatima magesi akutima timadi inde tivomere koma anayikirapo njira. Mukangochaja pang'ono zibwerera zonse zicha. So apapa akulu ulendo uno nkhani tionerane takhati kunamizana kwa nthawi yayitali. Ndina anena kuti ulendo uno ndi mkulukuta moyo uyu. Anthu aja koma aja movutikira. Ndisindike pano kuti awawa amwenyewa sikuti kuti zunza okhaya anapanga maubale ndi nduna ma minister. Umbo ndili nawo. Ulendo uno muja koma muja movutikira. System hii yabwera kuzakhala. Ngati mufuna kuti thandiza mutithandize tikatolere ndalama za kumapeto. Zikomo kwambiri. Chifukwa cha nthawi mwina tilandire funso lomaliza kwinako comrade Nkhoma akhalapo mpano muyankhula nawo 1-on-1. Comrade Nkhomayi ndi regional coordinator wa SIDED ku chigawo cha kumpoto ndiye mwamuona kuti nayenso ndi munthu woti saupa mafunso fa ku SIDED sitipanga chonse chobisa kapena ku civil society sitipanga chobisa paja chimenecho sitopa mafunso koma paja nthawi maganza kuti mutilole pabwera funso limodzi lomaliza kena akamucheza nawo 1-on-1. Yeah, if pali funso lomaliza. Okay. Ngati palibe anthu ena angakauche blanket 30 seconds mukayambire uko aliyese anene mawomaliza 30 seconds. Achinyamata tiye tikhaleni careful ndikulondoloza misonkho yathu. Chifukwa ngati sitilondoloza misonkho yathuyi lero dziko lathuli silikulikonda. Tiona anthu ena ndithu akuyendera magalimoto opuma kudzera ndalama ya misonkho yathu. Ndiye zimene zoti salole ndithu tigwirane manja achinyamata tilondoloze misonkho yathu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndizomvetsa chisoni kwambiri
kuti apolisi ndi MRA ndi andale ena amathandizira mchitidwe wozembetsa mchitidwe wochita malonda kuzembetsa katundu. Izi sizikuoneka bwino. Tiyeni tiyesetse kuti Malawi apite patsogolo, tiyesetse kuti Malawi apite patsogolo, tipereke misonkho yathu molowa manja kuti dziko lathu lipite patsogolo. Izi sizikuoneka bwino zomazembetsa katundu apolisi a MRA ndi andale ena. Zikomo. Sabwino, ankhani omazembetsa katundu ali nkhani zimwe ndizovuta kwambiri. Zimenenso kwa anthu ambiri omwe ifeyo tili kumakhala patsogolo kukana ndithu njira imene ya EIS tili kumayenda kuti ayi imeneyi ndi njira ine ndithu akufuna ifenso kutivulakanso ife tomwe iyayi. Zimenezi ndi njira zomwe ndizothana ndi kuzembetsa katundu mdziko muno. Ndi onse amene ife tikumamva mati ayi njira imene siya bwino ndi smugglers. Ndi tikane ndithu njira imeneyi kuti ankhani kuzembetsa katundu kuthe. Ifeyo atili pano kupanga support EIS. Monga amene nanena kale zokhudza EIS, Amalawi lena kuti chimvetsetse kuti EIS sinsonkho koma ni njira yofuna kuteteza inu nomwe amabizinesi. Kuti mabizinesi ano msamaberedwe koma sopa azikhala chilungamo osati ikatere milandu ayapa inatele EIS uthetseraro milandu imeneyo yofwa ngati iweyo wapanga zonena kuti momujana anaelekezera bwana kuti woda katundu wambirimbiri uzoneratu kuti katundu wanga ukhala morele koma so sungabise sungathawe kuti ayi natenga zirenje 10 ku Tanzania mpomwe zirenjezo mwina ni over 10 ayi EIS sinsonkho koma ni njira yoteteza Malawi kukana kuberedwa kwambiri sikomo. Tatokoza. Ufulu opereka msonkho ndi wa nzika ina iliyonse ya Malawi. Ndiye popereka msonkho ndi njira imodzi yoonetsetsa kuti ifeyo nzika tikuthandiza boma pa chitukuko. Chifukwa ndalama iliyonse imene imaperekedwa msonkho imagwira ntchito. Ndiye tikuyenera kuti nzika ina iliyonse ikhale yokhulupirika popereka msonkho, pasakhale chinyengo, pasakhale kuzembetsa. Ndi ntchito ya boma komanso maseso kuti tithandizire kugwira ntchito imene. Zikomo kwambiri. Mdziko muno tili ndi malamulo amene akuyikira kumbuyo ma criminals. Ngati mukumbukira bwino Cashgate ndalama za nkhani zinabedwa, anthu anavutika muzipatalamu, mabanki palibe banki imene analandira chilango. Pano tikudandaula nkhani za amalisi, abanki angotivinisa muzina la malamulo. Apapa kuti tafunse MRA kuti atiuzeni nkhani ya mapeto ili pati, atiuza kuti tax confidentiality. Kuti tifunse kuti ndalama izayenda bwanji, timauzidwa kuti state security. Akuluakulu nthawi yakwana kuti tiyambe kumayang'anisisa malamulo ambiriwa akuthandiza macriminal to loot and plunder. Inu ndine tikuvutika, anathu akuvutika. Mukaona wina aliyese akupanga mgwirizano, kaya ndi nduna akupanga mgwirizano ndi mwenye, kaya nduna akupanga mgwirizano ndi China, amene ni macriminals. We should report 672 muyankhula ndi anthu kwa MRA akupasa namba ya chinsisi mwauza zimene zikuchitika. Komanso ngati simukakhulupirira ife kusidedi muti yankhula mutipeza pa 4384 namba ya ulere. Mulilongwe mmadusa flower kumachita kuona kuti uyo akupanga smuggling, nsewu wa mchinjiwo, nsewu wa mitundu, kumadusa roadblock apolisi awiri. Simweke ndamfunso wa polisi wina kuti iya isi ntchito yanga imene ndi ya ntchito ya polisi enachi ndinamva chisoni. Let's wake up. Miyala yathu ya migodi ndiye tisakambe ikupindulira anthu akunja. So nthawi yakwana kuti Amalawi amene mukutimvera pano tiyeni tisiye kupusisidwa,
tisiye kuombera mfiti m'manja. Awa ambiriwa amene akuyankhula lerowa amene akulira ndi EIS wa safunira dziko zabwino afuna azipitirira kutombera mapira pamutu. Zikomo kwambiri, tinayamba ndi pemphero, mundilole tiseke ndi pemphero. Zikomo kwambiri kuti munali pomwepo. Ndi zimenezo zokhuza na msonkhano wa lero umene bungwe limene la SIDED unakonza, omwe kwenikweni umawunikira njira yatsopano yotolera msonkho ya Electronic Invoicing System EIS. Anamiwa anasindika kwambiri kuti EIS ndi njira yotolera msonkho osati kuti ndi msonkho ngati mmene anthu ena akhala akunenera. Mungokumbutsana, pitirizani kupanga subscribe, like, share komanso comment, ndipo khalani pomwepo pamenenso tikhale tikupasirani programu ina yotsatira.